Hello, haino hai nongni bwskango phaimani bagwi kha srang phiro. Tini je topic no tei ang sana muchungmani, abo wngkha bomo hai dopha bwskango thangwi komornai. Chwng kwbangmano tabukni salo chini Tipra ha, chini Tiprasa bororokno twinai podrepor uansuklaio, chwng uanalaio, tamo khlainai, chwng komornai kha, chini sinimung komorwi thangnai kha. Kaisa karon eba reason tangwi kaisa dopha komorwi thangman, abono twi ang tini kisa salaina muchungo. Abo wngkha je dopha bwskango naharwi himya, thinangno twi uansukya, thinangno twi mungsa kok chapmani kwrwi, thinangno naharwi samung tangya, a dopha jeswk phano komornai. Tini nwng je jagao tongo, tini je manjakmung nwng manjagwi tongo, abo agini bororok hakchal nasigwi samung tangyani bagwi tabukni bororok manjago. Abo haino tabukni bororok mungsaswk uansukyawi samung tangkha hwnkhe thinangni bororok aboni sutai ma sunai. Aboni bagwi kwbangma kotor kotor dopharokno, kwbangma kotor kotor bubagra harok, abo hai kwbangma harok komorwi ma thangkha. History o naisigwi naidi, laibuma o naisigwi naidi. Chini laibuma o bo chwng kaham khe cherwi nai mano. Asole tabuk chwng je manjak tongmani, ao chini bo chaya tongmano, chwng maybe seler wngkhana, maybe chwng chini best try khailiyana, chini uansukmungo chwng thik mote uansukliyana, but aro kaisa kotor contribution tongo, abo wngkha agi lai thangjak bororokni. Abo hai kheno tini chwng bo haino uansukya hwnkhe thinangni bororok manjaknai. Kaisa example ang sai khna rwano. Kwbangma omo hai dopharok tongo, je dopharok rang kwbangma borok sapogwi, kwbangma rang, desh rok bo loan nao, norok sai mana. Loan rok nawi nai borok choba rogo thango. Tai bongni bororokno borok tongthogwi tonani chesta khaio. Kintu je desh loan namani, je dopha loan namani, a loan no sabo sunai ba paithago? Thinango je phainai bororok. Borok tax kwbangma sunai, borok a loan no ma supinai. Aboni bagwi naidi, abo bui khe sa achayakhu. Achayakhu sini se bongni manthai, bongni kamai, bongni ajimani aroni segwi nwng tabuk se chai tongkha. Nini bwsa bwtwini je chamungno nwng tini se cha horwi tongkha. Aboni bagwi borok thinango thangwi teibo bejalo klainai, jwngjalo klainai, teibo kosto ma khlainai. Obo sudu dophani kok simiya, obo nukhungni kokbo, personal obo. Kwbangma nukhungrok tangwi rang puisa pusokya wng, langmao problem wng, because lai thangjak bororok, borok kaham khe uansukya, thinangno twi uansukya. Tai aboni dartwi tamo wngkha hwnkhe je bwsa bwtwi rok ulo phainai rok, borok a agini je khaiklaijakmani abono puila ma supunggrao, aboni sakao se bo sakni bagwi alka ma supungo. Tai thinangni borokni bagwi bo bini bwsa bwtwi rokni bagwi supungwi kwlangna muchungkha hwnkhe bo aro double bo aro kosto ma khlainai. Aboni bagwi je dopha, je nukhung, je jaiti thinangno twi uansukya, abo mwswma komornai. Chwng Tiprasarokni kaisa example chwng nailiyano. Chwng agi phuru wda uansuk, chini ba agi je chini bororok lai thangjak, borok to thwi thangbaikha, kwthang kwrwikha. Agini bororok, borok kun dino wda uansuk kana, thinango ani bwsa bwtwirok hano twi nai choba ma nangnai, walai suklai ma wngnai, buini bwskango yak ma phehelnai. Abo hai situation tabuk je chwng manjak tongmani, abo wngnai hwnwi agini borok bo uansuk kana. Chwng omo hai obostha o, omo hai situation o chwng tabuk Tiprasarok aswk thansa wnglai sunu se. Even chwng sorkar o poito power o phailaikha. Hai phano se tabuk phano chwng kendro sorkarni bwskango se yak phehelwi se ma tongkhu. Abo tangwi abo hai wng, because agini simi uansukjakya. Agini borok uansukjakya. Jagarok haino bakha, jagarok haino buini borokno phalbaikha, buini borokno bakha. Tabuk khe chwng aboni manjakmung manjagwi ma tongo. Even agini je twi thernairok, agini leader rok, neta rok tam khlaikha borok. Vote mana bagwi, jitina bagwi borok kwbangma phatarni borokno porjonto borok nagorik swnamkha, citizen swnamkha, jate bongni vote manwi borok jitina bagwi. Kintu borok o uansukna future o tamo wngno, aboni consequence. Aboni darti future o borok bomtwi khe manjakno, borok bomo hai kosto manjakno, borok uansugwi de naikhena. Naidi tini borok kosto manjak tongo. Abono tini ang o video tangwi tubu hwnkha hwnkhe chwngbo haino ma uansuknai. Chini action future o, chini future, chini thinang no bahai khe effect khainai. Sudu dopha hisabwi ya chwng nukhungni borok bo chwng ma uansuknai. Ang tabuk tongthok chathok khe tongano. Chabaiya nwngbaiya bara khe phano tongano. But a je nwng tabuk chabaiya nwngbaiya khe tongmani abo maybe future nini bwsani manthaino nwng already khaiklai narwgwi tongo, abo hai bo wngwi tongmano. Kwbangma borok, chini borok jaga phalwi rok chuwak nungkha, tongthokha, chakha, thinangni bagwi mungsa uansukya. Nukhung khao hwnwi khao, kintu thinang bagwi uansukya. Ulo khe tamung bwsa bwtwi rok, bwsa bwtwi rok kosto mano. Bigra wngo, double kosto ma khlaio. Aboni bagwi naidi, obo kaisa cycle hai, mane kaisa chokronto, chokro. Obo haino guri tongo, omo pus pai phlaiya, pus pai phlaiya, pus pai phlaiya. Abono kaisa generation, kaisa piri borok uansugwi kha siwi thansa khe abono ma kasulainai. Nukhung phano wngthung, dopha phano wngthung. Thansa khe kosto khlaiwi kaisa piri bo sacrifice ma khainai, kaisa piri extra kosto ma manjaknai. Nangkhe bo khwktwi ma musujaknai, nangkhe bo extra kolom twi ma khiklainai. Bo tei kisa kosto khaiwi jodi thik khai kwlang thangkhe thinang tei next piri borok same manjakmung manjakna nanglak. Aboni bagwi tabukni jorao chwng Tiprasarok belai kheno kha sina nang tongo. Obo kubui kokno. Chwng komor naikha hwnwi chini twi thernairok chwngno sao. Chwng tabuk thansa wngya hwnkhe chwng komor naikha hwnwi chini bubagra bo chwngno sakha. Obo kubui kokno. Chwng thansa wngya khe, chwng tabuk jodi kwrak khe bachaui nai, thinangni bagwi uansugwi chwng bwskango thangya hwnkhe future o chini mwnakma se. Aboni bagwino tabukni twi tharnairokno bo ang kobongna muchungo. Bororok jephuru bwkha bachaui thansa wngwi phaio, jephuru bororok kha berao bisas khaio, abono bisas gat ta khaidi, bisas ta swbaidi. Tabuk sakni nok swnamnani joraya, sak kaham wngnani joraya, tabuk sacrifice khainani jora se, tabuk khibinani jora se. Chance mansajak, jora mansajak, ani khutruk ang supungwi narwksinai, ani dol supungwi narwksinai, ani gola supungwi narwksinai. Abo ya chini focus. Tabuk chini focus tamo wngna nangnai long term, kolok somoyo. Nwng tabuk swrapsani bagwi nini khutruk supungano, nini dol supungano. Kintu a dolni mai paithangkhe, a khutrukni mai paithangkhe future o tai boron phainai. Nwng thwiya sini sum abo manjagwi mano. Nini bwsa bwtwi rok to manjak sinai no. Next piri to manjak sinai no. Tabuk jesphano wngra sitwng ani sakni naipaigrana hwnwi twmwngno chwng uansugwi tongkhe chini twi thernairok tai bororok bo amo hai khe uansugwi tongkhe future o onek mwnakma kotor phai tongo. Chwng hus wngya hwnkha hwnkhe kubuino ses wngnai, painai. Aboni bagwi chwng kaham khe uansukna nangnai. Je kunu action nana swkang. Ang tini o samung khaima bai bwskango tamo wngnai. Ang aboni bagwi naidi, ang tabuk jodi khoroksa borokno, khoroksa borokno romdi, khoroksa borokno chwng 1 lakh rang ri rwkha. Bo 1 lakh rang bai koi din chanai ba? Do romdi bosor kaisa phano chakha bo kom chanai. Bosor kaisa chakha. Aboni pore khe? Aboni pore khe tamo wng sinai? Tabuk romdi nwng kosto khe tongmaliya, ang jaga phalwi sinai, rangchak phalwi sinai. Khwna dopharok choba nangwi rangni value kwrwi khe, a rang to kagoj se, a kagojni value kun kwrwi. Abo romdi value kwrwi wng thangkha, o waisa 500 teka note value kwrwi wng thangma hai. Abo hai wng thangkha. Aphuru tamo wngnai? Aphuru khe nini thani tam tongnai? Aboni bagwi even rang puisao bo a kagojni rangno bisas khaimani sai jagarok, rangchak rukphairokno se je manjak phalyawi tisai tongmani chao. Amo khe nukhungni kok sai tongo do ang tabuk. Kintu dopha hisabwi chwng ma uansuknai. Tabuk sacrifice khaina jora se, tabuk chanani jora ya. Tabuk ok bukcha tongwi nai choba khainani jora se. Chobani jorao da nwng nok tang ba? Chobani jorao ba nwng chobao se rwlaima tongo. Choba jorao da nwng chuak nungwi phegwi tongthogwi tongnani jora ba? Choba jorao ba nwng sichai tongnani jora se. Choba jorao da nwng ang extra thugrana mwktwi phai tongkha hwnani jora ba? Choba jorao wngkha sichai tongnani, thansa khe thangnani, bwskango thangnani jora se. Chini dopharokni tabuk omono last chance. Chini bubagra samai soi soi ni omo last chance no. Chini piri ni bagwi last chance mane maybe election ni kok sakana bubagra, kintu ang sudu election ni kok simi saya, sudu election simi ya. Chini kubu kubui no last chance. Chwng jodi kaham khe uansugwi thansa khe kok saya hwnkhe chwng komornai. Kha khamjaknai kok hwnkha hwnkhe kwbangma twi thernairok, kwbangma leader hwnjaknairok bororokno bisasghat khai tongo, bwkha swbaiwi tongo. Je bororok kosto khainai tongnai, bwkha thonwinai hani bagwi choba nango hwnwi nangwi tongo, a borokni bwkha bwtharwi tongo, obo belai chaya wngnai. Future ni bagwi belai hamya. Swrapsani tongthokni bagwi thinang dera rwnai chwng. Swrapsani bagwi thinangno chwng dera rwthai kwrwi. Nangbai kaisa history ma sasinai ang. Tabuk America no bo nwng nai nai di. America tabuk desh kotor hwnjago. Future o bo kwlainani kasuka. Tangwi tamni hwnkhe aswk khe bini rwthai bangkha, aswk khe rwthai bangkha. Tangwi tamni hwnkhe bongni dollar sobse powerful. Aboni bagwi borok khe je itsa tei rang print khaio, sapogo. Kintu salsa tamo wngnai sema. O piri thangano next piri phaiyano. Bongni aro thaino sab sunai ba next piri se ma sunai. Kwtal piri pos phaiyako, bongni manthai nwng tabuk se chai tongkha. Ang bai twrwk twrwk bongni dollar ni value kominai. Abo hai kheno chini India bo haino uansukyawi samung tangkha, abo hai kheno komornai. Tabuk vote mana bagwi, tabuk jitina bagwi ang jodi borokno swkakha, dormoni mungwi phano swkakha, ba je jatini mungwi phano, je phano karonwi ang walai suklai khairikha, thinango tamo wngnai? Manipurno naisigwi naidi. A swrapsani bagwi uansugwi borok choba nanglai thangkha, khamlai thangkha. Aswk loss wngmani, abo tabuk bahai khe supungnai. Abo future ni borokno ma supungnai bile, taisa kwtal khe ma tangnai bile. Nok khamkha. Tabuk next pirino a nok taisa ma tangsinai bile. Lama bokhogwi rwkha. A lamano next pirino taisa ma bokhok sinai bile. Aro rang boron phainai, sorkar boron rang manai. Nini ro nini tax nanai bile, nini beton ni hoiteno tani nanai bile. Ang bai uansuk naidi, chwng tabuk je samung khaio na, abo future o aboni consequence tongo, aboni bwthai mannai, je buphang kaio nwng aboni bwthai ma chanai. Amaino similarly agini borok je buphang kaimani aboni bwthai chwng tini ma chai tongo. Tini chwng uansukna nangnai, o cycle no, o chokro no oro bondo khaisinai da? Na, chwng abo hai kheno, "Ei, ang je kwthang tongsak, thik khe tong phano paio," hwnwi nai da lai thanai. Kwbangma uansukjaknai tongo takhurok bukhurok. Kwbangma borok uansukya. Aboni bagwi kosto khainai khe to khai tongo, kok sanai chirikhoknai khe chirikhogwi sai tongo, yang khwnanai rok baksa khwnanai khe khwnao, baksa hwnkhe ba. Ao, obo bo kaisa kubui kok je uansuknani hinphano, choba khaina hinphano, bohok bo kupulung wngna nango, abo bo kok soino. But nangmani sai bisi abo hai supungnani jora ya ta tabuk. Mane, nini supungna nangmani supungdi, nini sak simi ta supungdi, buino bo supungdi. Jotono thansa khe bagwi chalaino, jotono thansa khe bwskango thanglai, hai khe se kasana bwle. Aboni bagwino twmwngno uansukya hwnkha hwnkhe, swrapsani bagwi nwng romdi ang swrapsani bagwi ang 15,000, 20,000, 50,000, 1 lakh rang chawi chakhang. But abo bai ang koidin thangnai? Aboni slai kintu ang ani lama kaham, rang chayawi lama kaham swnamwi narwkha. Ba ang dugan swnamwi narwkha, ba kaisa factory phano kholok rwkha, ba chini borok kwbangma jaga kosto manwi tongo. Aboni lama phugwi rwkha. Hingkha hwnkhe thinango chwng se ma chanai bwle, aboni sabo ma chanai ba, nwng ba chanai, nini bwsa bwtwino ma chanai bwle. Kintu kebo salsa saichung simi chawi nai, bui khe kwlai tongthwng tongthwng hwnwi nai uansugwi tongkhe, amtwi ya. Chwng jotono kwrwngjak se, omo kaisa jal hai khe khajak se. Jal no nukhna le bera jal, kolokma chwng a romo. Kaisa jaga pakha hwnkhe pura jal no abo loss wngo, tamo khe ayang tei a lainai. Kunu jaga twi phano kwpla wngwi miya. Ang bagwino chwng thansa, thansa, thansa hwno. Mane thansa mane tamo? Thansa mane sudu dol dol khe lama o ongkhornani, abo simi da thansa? Thansa mane tamo? Chwng ma kaham khe ma uansuknai. Public, normal public simi da thansa wngnai? Twi thernai rok bomtwi khe thansa wngwi tong? Okra chakra rok bahai khe thansa wngwi tong? Abo chwng ma uansuknai. Thansa mane sob somoi o aam aadmi, normal borok simi thansa ya. Leader hwnjaknai rok bo borok thansa mane thansa hai kheno samung ma tangnai. Thansa mane bebak jaga no thansa. Chama jaga o nwng mungsa swk kaham chamung mankha hwnkhe abo bagwi ma chanai nwng nukhung kaisa hwno hwnkhe. Ani borok hwnkha hwnkhe ma chaya ma nwngya. Ang khe kaham khe chawi nungwi tongthogwi tongo. Abo hai khe wngmaya. Au, jotono ang o oboni kok saya do, society o baksa kosto khai khe baksa buini sai gwnang kha o kwrwi kha o. Abo to jani ja abo. Ang nini sompoti phalwi jotono bagdi, abo saya. But je jinis jotoni bagwi phaio, abo joto narono sogwina nangnai. For example, je kunu kaisa scheme phaikha, a scheme bai kwbangma borok lab wngna nango hwnkhe abo joto borok thani sogwina nangnai. Twmwngno, for example, kwbangma omo hai pora suna khairnani phano wngkha, training rohornani phano wngkha, course rohornani rohorkha. Kaham jaga rohordi. Bo jaga rohornai, abo bai borokni langma se swnamjak. Tabuk jora tei ano sai khna rwdi, chini kwbangma omo hai schemes rok phaio government ni, he diba kwbangma omo hai scheme phaio, je jaga Guwahati training rohoro, Bangalore training rohoro, Hyderabad training rohoro. A training paiwi khorok bwswk kaham chakri mankha ano sai khna rwdi. Air hostess training hinwi rohorkha. Khorok bwswk soi soi air hostess wng mankha. Nurse training hinwi rohoro. Khorok bwswk kaham hospital o nurse wngwi tongkhana tabuk. So, chwng aborokno ma uansuknai, mane thansa mane tamba? Thansa mane jotonino kaham wngnai, thansa khe chwng bwskango thanai, kwlai phuru bo thansa kheno kwlainai, bwskango thangkha bo thansa kheno kwlai thanai. Kha bai khuk bai je kunu samungno khaina khe khaidi. Amoni chwng Tiprasa rok yongla ser kaya hinwi hinjago tangwi. Tamni hwnkha hwnkhe chwng jesphano samung khai khe hai saka saka mihimma hai. Mungsa se khlai khe kha bai khuk bai khlai di. Ang officer hwnkhe ang kha bai khuk bai officer ni samung ma khainai. Ang master hwnkhe ang kha bai khuk bai ma phwrwngnai, sudu ani beton ni bagwi simi ya. Ani jati no ang phwrwngwi tongo hwnwi ang school o kaham khe ma phwrwngnai. Ang satro hwnkhe ang kha nangwi ma porinai. Ang engineer hwnkha hwnkhe ang kaham khe ani lama kaham wngthung, pool kaham wngthung, abo ang ma nainai. Ang contractor hwnkhe sudu ani lab simi naiyaui ani samung borokni bagwi bo thik wngna nangnai, abo uansukna nangnai. Ang neta wngwi tongkha hwnkhe ani borok no ang bahai khe bwskango twlang nangnai, abo bo ani uansukmung kaham khe wngna nangnai. Bahai khe action o tubunai. Kwbangma chwng excuse rw, chwng karon rw, omoni dartwi se wngmaya, omoni dartwi se wngmaya, omoni dartwi se wngmaya. Aw, kebengmung kwbangmano, kebengmung kwbangmano gosio. But nini yago je tongma bai nwng bwswk khlaikha, abo se question. Tini progress report chwng as a public, as a aam aadmi, as a simple borok, sadharon borok, ang tini swngna muchungo ani leader rokno. Kwbangma karon tongo, but je kisisa, kisisa nini yago tongmani, abo bai nwng bwswk khlaikha. Phunukdi, progress report phunukdi, report phunukdi. Chwng, for example, private company chakri khainai rok, borok report ma phunugo. Ang tini omo khlaikha, omoni sudu khlaikha simi ya. A khlaimani result tamo, abo se important. Khlaikha hwnwi, tam khlaikha hwnwi swngkhe to kwbangma no tini ano kwbangma borokno jobab rwnai. Hai khlaikha, om hai khlaikha, kwbangma report phainai. Kintu nwng je a khlaimani, aboni bwthai poda man, poda phaikha. Nwng bwchwlwi sarkha thikno, kintu aboni bwthai poda phaikha. Nwng dukan shed nok tangwi rwkha. Khorok bwswk aro dukan rwui nai tini chaui tongwi man. Na nini a dukan haino leak wngwi nai, twi kwlai nai, kebo dukan dukan rwi rwnai kwrwi, abo hai de kwlai tong. Nwng khlaikha thikno, kintu aroni lab khorok bwswk mankha, thaisingo swngma hai. Air hostess training rohorkha, khorok bwswk air hostess wngkha ano sadi. So, khlaikha, khlaikha hwnwi ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, dos lekhai nwng rwi mano, ang sai mano. Khlaikha nwng khlai tongo, kagojo khlaijagwi tongo, bukhuk bai bo khlaijagwi tongo, saka saka public rok nuknai jar khe khlaijagwi tongo, but a khlaimani aboni bwthai biko, bwthai se tamo? As a public, I think ani odhikar tongo. Bul ta buchidi, ang kemno tola khainani bagwi o kok sai. So ani kok hwnkhe mane ang kemno attack khai tongya do, mane baksa comment rogo swio. Thanai bo ang kaisa government kaham hamyani kok sama je podre pod party ni bung rok, hai rok, ADC rok ni podre pod phaikha ang kemno target direct ang khe kemno khaiya ang. But chini borok bagwi uansuknani bagwi se ang o kok rok sao. Sudu Aam Aadmi rok bagwi ya. Kunu kaisa party no support ta khaisidi ba khaidi, a kok sanani bagwi bo ya. Ang je kok sama rok norok uansugwi naidi, logical da logical ya. Nang hai nang nungya da kok sai tong. Nangmani uansukmani kok da sa, abo se uansugwi naidi. Twi thernai rok leader rok bo ma uansuknai, public bo ma uansuknai, chwng thansa khe samung ma tangnai. Ang omo hai khe video kok sai tong hwnwi ang a thansa o support kwrwi a kok ya, ang bo thansa, a thansa no ang bo naio. Ang bo support khai tongo. Chini Tiprasa rokni hamkrai no ang bo naio. Full support ani side ni bo, abono kunu uansukna nangya. But ani question hwnkhe, chini thani je kisa misa chwng tabuk jora tei oswk jora thansa wngwi nai oswk jora sokpaikha. Abo swk bai chwng bwswk jora tei lab manwi tong, chwng full potential, 100% lab da nai man tong aboni. Abo chwng ma uansuknai. Aswkno hambai.